Hai teman-teman, kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa di like ya. Jangan lupa dipencet tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah. Wah, lega bener perut aye. Udah enakan nih. Po, Good Fishnya dua, yang satu campur susu putih buat boy. Iya, Cong. Bang Ondel kemana, Po? Kagak kelihatan masa dari tadi kubis baplangnya. Bang Onde lagi belanja, Cong. Ya udah, Po, buruan dikit nape. Seret nih, habis makan sagu. Punya lu mau dicampur baygon dikit nggak, Cong? Jangan, Po, ntar aye modar gimana? Lah, lu kan udah modar, Cong. Oh iya ya, ya udah dah, boleh. Dikit aja tapi, Po, baygonnya. Nu, Iya nyok, bayar utang lu. Utang lu ceban dari 3 tahun lalu nggak bayar-bayar. Iya tar aye bayarnya. Wah, parah banget lu nu. Utang ceban aja sampai 3 tahun. Kayak kredit motor, kagak kelar-kelar. Bayarin dong Mang Pocong. Ngapain banget? Emangnya gua bapak lu? Bilang aja pelit. Boy, tadi ayah lihat cewek yang lu suka di kang sebelah. Jangan berisik ah, adanya Aye. Emang kalau adanya lu kenapa? Ntar kalau nya denger marah-marah nu. Oh gitu, anak motor takut sama nyak. Ngomong-ngomong, kok bau ya nu? Bau apaan boy? Kayak bau kentut gitu. Lu ngentut ya nu? Lu nuduh gua boy. Siapa lagi di sini? Kan cuma kita berdua doang. Wah, ngajak ribut lu boy. Bertahun-tahun kita temenan. Rusak gara-gara kentut. Yah, pantas aja bau. Kenapa emang? Lu nginjak tai. Hah? Tai siapa ini? Asik banget.